Эмоция әрине көңілімізден шықпады деп айта аламыз, біз өйткені жеңіске ойнадық. Бармен осы бар, ең бастысы ұтылмадық, және де осы ойынға көп видео просмотрлар, барлық сценарийді қарастырдық, бірақ енді красный аламыз деп ойламадық. Әрине Дуглас екеміз осында Иранға қарсы, Аргентинаға қарсы дедік, осы біздің ойын басталарда тактикамыз болған. Бүгін енді голмен аяқталып тұр. Әрине енді ол қазақ халқын мен үшін қорғау үлкен абырой. Мен всегда семьяма, командаластарыма айтамын, қазақтан үшін мен бос нем бар, бәрін беремін, жан танымды беремін, любой жерде сөйтіп бәрін айтамын. Атмосфера өте керемет болды. Үлкен рахмет Қазақстан болельщиктерге, осы Анжианға келіп бізге балет еткеніне. Біз осылай бәріміз күшіміз бірлікте, бәріміз осылай бізге балет етсе, біз үлкен жетістіктерге жетеміз иншалла.